I just got a new coat still. Okay. Got a little brand new feel. Not so fast, switch play, cut your car wheel. ¿Qué tal, amigos de YouTube? En esta ocasión les traemos el tutorial de cómo reparar un cable de 5 volt o un cable de audio. Es fácil y sencillo. Primero que nada vamos a tener una cortapluma o una navajita con el cual podamos cortar el exceso para liberar el cable. Conseguido o un silicón como todos tenemos en la casa, o te cuesta en la papelería unos 5 pesos. Y lo que vamos a hacer es lo siguiente: vamos a empezar a quitarle, a pelar el cable como lo dice, y empezamos a unirlo, y con mucha paciencia vamos a empezar a unirlo. No olvides suscribirte al canal para llegar a más suscriptores. Nos esperamos. Y empezamos con mucha paciencia a unirlos. Con el hecho de que el cable no te quede fruncido, tienes que checar las distancias. Y vamos a proceder a unirlos. Acuérdense que este es un cable de audio, pero lo podemos hacer con cables de celular, de carga, de algún aparato. ¿Sale? Esto no es recomendable para cables de corriente. Solamente cables pequeños, de calibre pequeño. ¿Sale? Porque como el silicón si aguanta temperatura, cables eléctricos pues no, es una temperatura más elevada. Entonces solamente es para cables de audios y de carga de 5 volts de algún aparato, ya sea de un celular. Pero es fácil de hacerlo. Si ven, no corté el video para que vieran cuánto es lo que me tardé en arreglar este cablecito de un micrófono, el cual muchas veces llegan a tener un accidente. Miren, procedemos a quemar un poquito, calentar el silicón para que se pueda derretir, y con esto lo que vamos a hacer es rellenar y cubrir toda la parte que pelamos del cable. Esto le va a permitir al cable ser como un aislante y protegerlo de que no haga contacto entre ellos y pueda meter tierra, ya que es un cable de audio. Les garantizo que este procedimiento no es muy estético, o sea que te va a quedar el cable como nuevo o como si no hubiera tenido algún detalle. No, claro que no. El fin es de que el cable va a volver a funcionar, va a volver a hacer su trabajo, y con cosas que tenemos. Miren, ya quedó el cable. Si ven, no se ve muy estético, pero funciona. Les puedo garantizar que este cable va a funcionar y su micrófono va a funcionar. Cualquier